amigos de YouTube, espero que estén todos muy bien. Como ven, tengo el uniforme de mi escuela porque acabo de venir de la escuela. Pero bueno, les quería traer un nuevo video. Como ven acá abajo en el título dice una forma de slime que sí sirve, aunque dice una forma de slime. Bueno, está buenísima y con materiales que tenemos todos en nuestra casa. Así que vamos a comenzar con el video. Los materiales para este slime son pasta de dientes, pueden usar cualquier marca, una cuchara para revolver, azúcar, plasticola blanca y algo para hacer nuestro maravilloso slime. Así que vamos a comenzar con el tutorial. Lo primero que tenemos que hacer es muy simple. Vamos a echar la pasta de dientes en nuestro bol o tacita para hacer nuestro lindo slime. Bueno, la cantidad que echen de pasta de dientes va a ser su slime. Traten de ponerlo como un huequito. Ahí. Tampoco usen tanta, ¿ok? Ahí está. Quedó. Ahora, acá yo puse mi pasta de dientes. Eso quiero de slime. Vamos a poner la plasticola blanca. Cuando vayan a poner la plasticola blanca, tiene que ser la misma cantidad de la pasta de dientes, ¿ok? Así que se la vamos a poner por arriba para que quede nuestra misma cantidad de pasta de dientes y de plástico. Esto lo vamos a dejar reposar unos 10 segundillos. Bueno, listo. Ahora lo que vamos a hacer es vamos a echar vamos a echar el azúcar en esto. Ahí. Y van a revolver. Y van a ver que el slime se está empezando a formar. A mí en este caso me está formándose así y ya aparece un slime ahí. Bueno, no tanto. Esto necesita más azúcar para hacerse slime, ¿no? Esto parece slime. Es slime. Bueno, le vamos a poner más azúcar. Les recomiendo que no metan la cuchara en el botecito de azúcar porque esto contiene plasticola y pasta dental. Y, o sea, con azúcar esto no está bueno. Así que ahora, ya que estamos batido, vamos a ponerle azúcar con los dedos. Ahí ya se está poniendo más espesito, pero bueno, todavía está bien. Y bueno, esto fue todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. Denle like, suscríbanse a mi canal. Y bueno, no se olviden de comentar. Y de suscribirse, ¿eh? Bueno, chao, hasta la próxima.